Halo, selamat datang di sesi 3 mata kuliah Basis Data. Pada tutorial online kali ini, kita akan membahas tentang praktikum pembuatan Entity Relationship Diagram atau ERD. Di situ kita juga akan membahas tentang pengenalan YED Graph Editor, lalu pembuatan ERD menggunakan YED dan Graph Editor. Juga teman-teman juga akan dilatih atau saya ajarkan bagaimana mengerjakan sebuah tes yang berhubungan dengan ERD. Adapun sumber utama pembelajaran dalam tutorial online Universitas Terbuka adalah buku materi pokok sebagai rujukan utama, lalu modul dan materi tuton yang disiapkan tutor, forum diskusi untuk tanya jawab dan interaksi, tugas dan latihan di setiap sesi, dan sumber tambahan lain seperti artikel, jurnal, atau video pendukung lainnya. Ini. Sekian untuk pembahasan kita pada materi ini. Jika ada pertanyaan, teman-teman bisa memanfaatkan forum diskusi untuk bisa memantapkan pemahaman teman-teman atau rasa penasaran teman-teman tentang ERD ini. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.